Au zoo de Johannesburg en Afrique du Sud, un lieu peuplé d'animaux exotiques, vit un vieux éléphant nommé Babut. Depuis son enfance, Babut faisait partie de ce zoo, observateur silencieux du va-et-vient de la vie autour de lui. Pendant plus de 3 décennies, il avait accueilli des générations de visiteurs, traversé les hauts et les bas de la vie en captivité. Mais désormais, son état de santé s'était considérablement dégradé en raison de son âge avancé. Les vétérinaires du zoo constatèrent que son état ne pouvait plus être stabilisé dans l'environnement limité du parc. Malgré tous les efforts déployés pour lui offrir plus d'espace, de meilleurs soins et du repos, une évidence s'imposa. Babut avait besoin d'un nouveau foyer, un lieu plus proche de sa nature. La direction du zoo se mit alors en quête d'une réserve adaptée, un endroit où il pourrait passer ses dernières années dans la dignité et la tranquillité. Après de nombreuses discussions et demandes, le parc national des éléphants d'Ado, dans la province du Cap-Oriental, se manifesta. Ce parc, réputé pour son engagement en faveur de la protection et de la préservation des éléphants, accepta d'accueillir Babut. Ce fut une décision douce amère. La perte d'un vieil ami, mais aussi l'espoir d'une fin de vie plus digne pour lui. Le jour du départ fut empreint de mélancolie. Lorsqu'on le fit monter dans le camion spécialement aménagé, Babut semblait ressentir que c'était la fin d'un chapitre important de sa vie. Ses grands yeux sombres étaient remplis de tristesse. Les voix familières de ses soigneurs, le bruissement des arbres qu'il connaissait si bien, tout cela, il allait le laisser derrière lui. Pourtant, dans la lenteur de ses pas, il y avait aussi une forme d'acceptation. Certains soigneurs posèrent doucement leurs mains sur ses défenses, comme pour lui donner du courage. D'autres restèrent là, silencieux, les yeux humides, levant une main en signe d'adieu. L'émotion était palpable. Le voyage vers le parc national d'Ado fut long, traversant d'immenses prairies, longeant des montagnes majestueuses et des plaines sauvages. C'était un voyage vers un monde nouveau, loin des barrières du zoo. Babut était accompagné de Sifo, un soigneur expérimenté du parc, qui devait veiller sur lui durant les semaines suivantes. Au fil des années, Sifo avait pris soin de nombreux éléphants, mais Babut le touchait d'une manière particulière. Peut-être était-ce ce regard profond et empreint de sagesse, ou bien la dignité silencieuse qu'il dégageait. Tout au long du trajet, Sifo lui parlait d'une voix douce, lui racontant l'immensité de son futur territoire, la présence d'autres éléphants, la liberté qui l'attendait. À son arrivée dans le parc d'Ado, Babut fut accueilli avec patience et bienveillance. Sifo lui laissa le temps de s'adapter à son nouvel environnement. Le paysage était vaste et naturel. Herbes sèches, buissons, forêts clairsemées. Dès ses premiers pas, Babut sembla revivre, comme s'il sentait enfin qu'il pouvait redevenir un éléphant à part entière. Un son discret s'échappa de sa gorge, presque un soupir de soulagement. Pour veiller sur lui tout en lui laissant son espace, Sifo installa son enclos temporaire près d'un poste de surveillance. Chaque matin, il venait lui apporter de la nourriture, lui parlait doucement et observait attentivement son état de santé. Il surveillait particulièrement les signes de détresse respiratoire ou de douleur articulaire, car le corps de Babut était usé par les années. Le soir, il restait souvent un moment auprès de lui, contemplant l'horizon et écoutant les sons de la savane, tandis que Babut s'endormait. Les soins et l'attention commencèrent à porter leurs fruits. Babut retrouvait peu à peu son assurance. Son appétit revenait. Il explorait son nouvel espace à un rythme tranquille, absorbant chaque son et chaque odeur, comme s'il voulait graver chaque détail dans sa mémoire. Une connexion silencieuse et profonde se développa entre lui et Sifo, un lien fait de confiance mutuelle qui ne nécessitait pas de mots. Lorsque Sifo s'approchait, Babut levait lentement sa trompe, comme pour lui dire « bonjour ». Sifo répondait souvent par un léger sourire et une tape affectueuse sur son large front. Mais la vie dans la nature comporte aussi ses dangers. Un après-midi, alors que Sifo se rendait comme à son habitude auprès de Babut, il découvrit avec stupeur que l'éléphant avait disparu. Une angoisse soudaine s'empara de lui. Sans perdre une seconde, il se lança à sa recherche, suivant les empreintes laissées dans la terre, parcourant les pistes en voiture, appelant son nom. L'air était brûlant et sec, et ses pensées se bousculaient. Où était Babut? Lui était-il arrivé quelque chose? Le réseau téléphonique était faible, rendant tout contact avec ses collègues impossible. Le soleil déclinant projetait une lueur rouge sur la savane tandis que Sifo continuait d'avancer, suivant son instinct. Puis au loin,
un rugissement de lion. Et au milieu de ce grondement, un cri d'éléphant, profond, presque désespéré. Sans hésiter, Sifo accéléra. Son cœur battait à tout rompre, la sueur perlait sur son front. Lorsqu'il arriva, une scène bouleversante s'offrit à lui. Babut, encerclé par une meute de lions. Le vieux pachyderme était épuisé, paniqué, incapable de fuir ou de se défendre. Ses mouvements étaient lents, sa trompe se balançait faiblement contre les prédateurs aux aguets. Certains lions grognaient, d'autres s'approchaient prudemment. Sifo savait qu'il n'y avait pas une seconde à perdre. Les renforts étaient trop loin. Il n'avait qu'une seule option. Il descendit du véhicule, saisit un long bâton et se plaça entre les lions et l'éléphant. Son regard mêlait courage et désespoir. Il savait que tout allait se jouer dans ces instants décisifs. Le cœur battant, Sifo se tenait entre le vieux Babut et la meute affamée. Le vent sec de la savane sud-africaine lui cinglait le visage tandis que le soleil couchant projetait une dernière lueur dorée sur la terre aride. Les lions l'observaient, leurs yeux brillaient dans la lumière déclinante. Un grondement sourd brisa le silence, comme s'il cherchait à tester la détermination de l'homme, mais Sifo ne recula pas d'un pouce. Il brandit son bâton, le frappa contre le sol et poussa des cris puissants pour intimider les fauves. Il hurla, tapa du pied, essayant de paraître plus imposant, plus menaçant. Les lions hésitèrent. 2 d'entre eux grognèrent et avancèrent d'un pas, mais Sifo tint bon. Il savait que la survie de Babut dépendait entièrement de lui. L'éléphant s'était maintenant effondré sur ses genoux. Son flanc se soulevait et s'abaissait difficilement. Il était à bout de force. Un lion plus grand que les autres, probablement le chef, rugit avec férocité. Les prédateurs se mirent à tourner autour de Sifo et de Babut dans une danse mortelle. Mais Sifo ne céda pas. Il continuait de brandir son bâton, criant jusqu'à s'en briser la voix. Il ressemblait à un guerrier solitaire dont le seul but était de protéger l'animal qu'il aimait. Puis peu à peu, les premiers lions commencèrent à battre en retraite. Un à un, les membres de la meute disparurent dans la savane, peut-être impressionnés par l'inébranlable détermination de l'homme. Ce n'est qu'alors que Sifo baissa enfin son bâton. Son corps tremblait, la tension s'écoulait comme une vague déferlante. Il s'approcha de Babut, s'agenouilla à ses côtés et posa une main sur son large front. « Calme-toi, mon grand. Ils sont partis. Tu es en sécurité. » L'éléphant cligna lentement des yeux, leva légèrement sa trompe, comme s'il voulait répondre. Sifo examina Babut avec attention. Pas de morsure, aucune blessure grave, seulement quelques éraflures. Il poussa un soupir de soulagement. Mais Babut était faible, épuisé. Sifo savait qu'il ne pouvait pas perdre plus de temps. Une seule solution s'imposait, ramener Babut au centre de soins du parc. Mais le vieux géant était trop exténué pour monter dans le camion. Sifo essaya à plusieurs reprises, l'encourageant, lui offrant de la nourriture, lui parlant d'une voix douce, mais Babut ne bougeait presque pas. Finalement, Sifo prit une décision risquée. Il roulerait lentement en voiture, espérant que Babut le suivrait à pied. C'était une tentative audacieuse, mais la seule possible. La nuit tomba, peignant le ciel d'orange, de violet, puis d'un noir profond. Les étoiles apparurent une à une, tandis que les bruits de la savane s'intensifiaient. Le chant des grillons, les rugissements lointains des lions, le bruissement des feuillages dans le vent. Sifo roulait à une allure modérée, jetant sans cesse des regards dans son rétroviseur. Et il le vit, Babut, avançant lentement, le souffle court, mais déterminé, posant un pied après l'autre dans l'obscurité. Le trajet fut difficile. Sifo connaissait chaque virage, évitait les routes trop accidentées et parlait sans cesse à Babut par la fenêtre ouverte. « Encore un peu. Tu peux le faire. Je suis là. » Ces paroles étaient comme une cadence, un rythme pour guider les pas lourds du vieil éléphant. Babut ne s'arrêtait pas, même si chaque mètre semblait être une épreuve. La nuit sud-africaine était fraîche. Le vent glaçait les mains de Sifo, mais il n'y prêta pas attention. Chaque pas de Babut était une victoire. Seule l'obscurité et le bruit des pas les accompagnaient. Dans le rétroviseur, Sifo guettait la silhouette massive du pachyderme, faiblement éclairée. Enfin, des lumières apparurent à l'horizon, le centre du parc d'Ado. L'espoir brilla sur son visage. Il accéléra, et Babut tenta d'en faire autant. À leur arrivée, les soigneurs accoururent.
À bout de force, Babut s'affaissa doucement sur le sol. Aussitôt, plusieurs soigneurs s'occupèrent de lui, déposant des couvertures chaudes sur son dos et lui apportant de l'eau dans de grands récipients. Le vétérinaire arriva, procéda à un premier examen et administra un sédatif. Peu à peu, la respiration de Babut se fit plus calme. Sifo fit un pas en arrière, observant l'agitation autour de l'éléphant. Ce n'est qu'à cet instant qu'il réalisa pleinement ce qu'il avait accompli. Les larmes lui montèrent aux yeux. Il ne détourna pas son regard de Babut. Celui-ci tendit lentement sa trompe et effleura le bras de Sifo, un geste délicat, empreint d'une profonde gratitude. Cette nuit-là, Babut fut conduit à l'infirmerie du parc, où il bénéficierait d'un environnement protégé. Des bénévoles restèrent à son chevet, veillant sur lui parlant à voix basse. Dehors, Sifo était assis sur un banc en bois, enveloppé dans une couverture, le regard tourné vers le ciel étoilé. Les événements de la journée résonnaient encore en lui. Il était épuisé, mais soulagé. L'histoire de cette nuit, le sauvetage d'un vieux pachyderme arraché aux griffes de la mort, ne tarderait pas à se répandre. Et dans le cœur de Sifo, une place toute particulière appartenait désormais à Babut. Les jours suivants, au parc national des éléphants d'Ado, furent marqués par le calme et le soin. Après le drame de son sauvetage, Babut se rétablissait lentement, mais sûrement. Les vétérinaires et soigneurs se relayaient jour et nuit à son chevet. Ses forces ne revinrent jamais complètement, mais son esprit semblait apaisé. Dans l'infirmerie, entouré de couvertures chaudes, il recevait chaque jour l'attention bienveillante de ceux qui l'avaient sauvé. Sifo ne s'éloigna jamais de lui. Chaque matin, il lui apportait des fruits frais, lui parlait d'une voix douce, guettant le moindre signe d'amélioration. Et lorsque Babut, du bout de sa trompe, cherchait son contact, Sifo sentait que quelque chose de profond s'était tissé entre eux, un lien forgé par le courage, la confiance et la compassion. La nouvelle du sauvetage se propagea rapidement. Les médias racontèrent l'histoire de Sifo, celle du vieux Babut, passé de l'enfermement d'un zoo à la liberté d'une réserve, et celle d'un homme seul, faisant face à une meute de lions pour sauver un éléphant. Le zoo de Johannesburg envoya un message de reconnaissance, souhaitant à Babut une paisible convalescence. Du monde entier, les témoignages d'admiration affluèrent, et de nombreuses donations permirent de soutenir le travail du parc d'Ado. Mais malgré tous les soins, Sifo savait que le temps de Babut était compté. L'éléphant était âgé, son corps affaibli par le long voyage et le choc des événements. Pourtant, ces derniers jours étaient les précieux. Babut pouvait enfin être un éléphant, non plus un animal d'exposition, mais une créature respectée et aimée. Il pouvait sentir la chaleur du soleil du matin, le sol sec sous ses pattes, écouter le chant des oiseaux nichés dans les arbres alentours. Un matin d'une clarté exceptionnelle, Sifo accompagna Babut pour une dernière promenade. Le soleil, encore bas sur l'horizon, baignait la savane d'une lumière douce et dorée. L'éléphant avançait lentement, mais avec une dignité qui bouleversait Sifo à chaque instant. Ensemble, ils parcoururent l'enclos, longeant des buissons scintillants de rosée. Des oiseaux s'envolèrent, un vent léger portait l'odeur de la terre. Soudain, Babut s'arrêta. Il leva sa trompe, comme pour adresser un dernier salut, non seulement à la journée qui commençait, mais peut-être aussi à la vie elle-même. Sifo se plaça à ses côtés, posa une main sur son épaule. « Je suis là », murmura-t-il. Babut s'agenouilla lentement, avec précaution. Sifo s'assit près de lui. Le temps s'étira. Le soleil montait dans le ciel. Puis paisiblement, Babut ferma les yeux. Son grand corps se souleva une dernière fois dans un souffle, et le silence s'installa. Sifo resta longtemps à ses côtés. Des larmes coulèrent sur ses joues, mais elles n'étaient pas seulement des larmes de tristesse. Dans son cœur, il y avait aussi de la paix. Babut n'était pas parti seul. Il avait été aimé, il avait connu la liberté, il s'était éteint dans la nature, ainsi qu'il en aurait toujours dû être. Le lendemain, toute l'équipe du parc se rassembla pour lui rendre hommage. Des fleurs furent déposées, des paroles de gratitude échangées. Sifo raconta leur première rencontre, cette nuit face au lion. Et pour honorer la mémoire de Babut, on planta un jeune arbre à l'endroit même où il s'était endormi pour toujours. L'histoire de Babut et Sifo devint une légende du parc. Les écoliers l'écoutaient avec fascination. Les visiteurs demandaient où reposait l'éléphant. Et chaque fois que le vent soufflait dans les feuilles de l'arbre,
Il semblait murmurer le récit d'un éléphant qui avait vécu et aimé dans la dignité.